m'avait aidé là pour le vin d'honneur. Donc on peut prendre des trucs, vous demandez à Mathéo, il vous donne des trucs à descendre, vous descendez avec, ça ne dérange pas. Merci. Ok, est-ce que juste pour la desserte des verres qu'on met juste derrière la table, on peut juste napper en noir? Ginger beer, et ils ont de la bière sans alcool, 0%. Ouais, on va faire en sorte que oui. Oui, je pense que oui. On aurait fait une halte ici, on va disperser les caisses après. Il vous a fait une attache extraordinaire là, hein. Ils sont sur les verres, toi tu fais tout ce qui est buffet food. J'ai commandé des verres et ils m'ont pas donné les bons. J'ai des verres château et à côté j'ai des verres qui ressemblent à rien. Il pleut là, non? C'est le pompon. Une petite question, est-ce que tu as le numéro parce que sont injoignables? Il me manque qu'ils m'ont pas mis les bonnes flûtes à Champagne. C'est pour ça que je t'appelle parce que les deux autres ne répondent pas. On va régler ça. Hein. Allez, au liqueur. Hein. Anaïs de Convivium au téléphone, est-ce que tu peux me rappeler s'il te plaît, je suis au Château d'Oin et c'est absolument pas les bonnes flûtes à champagne que tu m'as livrées? Oui, je pense. On doit faire gaffe à quoi? Croz Saint-Joseph, oui, c'est rouge aussi. Croz Hermitage. Matt, tu l'as dans la tête là, tout ce que tu as chargé? Ok, t'as vu du blanc, terre blanche, blanc là, qui est du Chablis bio. Et Domaine des Mariniers, le Saint-Émilion Grand Cru c'est pour le repas et le Croz Hermitage c'est pour l'apéritif uniquement sur demande. Un effervescent sans alcool, est-ce que tu l'as vu ça? Désalcoolisé Serena 1880. Ok, bah faut mettre au frais alors. Anaïs, je veux les voir avec toi pour les boissons. Parce que là concrètement sur celle qui est en haut là, Maxime au téléphone du coup. Juste en haut là je vais devoir brancher les tubes. Le camion, mais le camion. En fait c'est pour libérer justement parce que je vais pas brancher que le camion moi en haut, c'est pour ça. En plus du camion, c'est tout. Ça tombe. 17h30. C'est pour leur cérémonie que c'est moins bien. Mathéo, on se suit. Ils vont nous prendre notre parasol, je le sens. Tout va bien, Nico? Ouais. Oui. Non. Si. Ah pardon, excusez-moi. Je regarde juste s'il y a une prise à l'intérieur. Ouais, ça va. Donc je serai plus là. Ok. Alors, tu peux bouffer, regarde, ils sont là les gars. Ouais. Vous avez quiche poireau ou quiche Lorraine? Ok, on est sur une prestation où, comme vous avez pu remarquer, le lieu est un peu complexe. Nous, c'est la première fois qu'on vient travailler ici. En termes de fil électrique, c'est pas le plus pratique. Ça a déjà sauté une fois. Il pleut. Ils annoncent encore un peu de pluie. Ils annoncent potentiellement un petit orage. Voilà, on va s'accrocher un peu, on va bien sourire, on les accueille, on est tranquille. Et voilà, il va falloir un peu s'adapter. Autre chose, c'est le passage de tous les prestataires vu que leur tente est au bout. Arrivés donc 15h, ils arrivent là, de toute façon vous le voyez bien, ils arrivent par vague de 50. Là, c'est pour ça qu'on devait commencer par installer tout le vin d'honneur. Jusqu'à 17h30, à 17h30, début du vin d'honneur. Nico il m'a dit que 1 et 1 derrière chaque bar, ça devrait suffire. Si au début il y en a un qui se fait éclater, n'hésitez pas à y aller en deuxième en renfort. Très bien. Ensuite, le passage à table. Avant ça, t'oublies pas, 19h30, service des enfants. Les enfants sont dans la petite tente qui est là-bas. 19h30, il y a 18 enfants, 5 nounous. Ils mangent la même chose. 20h15, 20h30, entrée des mariés sous la tente. Ensuite, plat à 20h50 parce qu'avant, il y a des discours. Bon, moi, comme vous avez pu le constater, je ne porte rien. Problème de dos. Je vais rester en salle parce qu'il y a aussi 11 VG, il y a des sans gluten, il y a des sans lactose. Donc je vais rester en salle pour indiquer un peu les choses. Ouais, voilà, je voulais te exactement. demander, est-ce que tu voulais doubler dès le départ? On va voir comment ça s'organise, comment on est sur le vin d'honneur. C'est ce qu'ils demandent en eau et tout ça. Généralement, ça donne un peu la cadence après comment ils vont boire. Ouais. Et voilà. Il y a un ordre pour les boissons, tout est indiqué, il a le papier. Le fromage à 21h50. Quand on débarrasse la table de plat, on remet une petite assiette à fromage. Le temps se gâte, non? Hein? Le temps se gâte? Là, oui. Ça tangue? On peut essayer de... Peut-être qu'il s'envolera moins. Alors que le vent vient de derrière, donc ça va pas fonctionner, mais bon, c'est pas grave.
Ils avaient une réserve de parasols derrière qui est assez impressionnante. Hein. Ok, mais je vais vérifier vite fait. Hein? Elle est magnifique. Elle est belle. Un peu moins. Un peu moins, genre la fin c'est 17h22, c'était prévu. Là on a moins, je pense que on aura moins d'une demi-heure de retard. Ok, parfait. On voit, on se redit de toute façon. Ouais, aucun problème. Ils étaient un peu en retard, 30 minutes de retard, mais en vrai ça passe. Galère d'électricité, ça a sauté, mais on a réussi à faire fonctionner, on a ralenti un peu les tubes. Ouais, c'est des voleurs par contre, ils nous ont volé des bouteilles et volé des verres pendant qu'ils attendaient avant la cérémonie. Ouais, ça... Les invités qui allaient aller acheter à manger parce qu'ils ont hyper faim, il y en a une qui se sent faible. C'est vrai, Oui. ça arrive là. Donc, Les chefs sont partis. c'est ça Oui, oui, bien sûr, les chefs sont partis chercher les... Parfait. Se sentent faibles. Donc on lance la bouffe. La question c'est est-ce qu'il y a un plateau? Oui, bah les chefs sont allés chercher des plateaux là. Parce que là, les gens ont faim apparemment. I want that good if what you got is bad, then don't even bother. Yeah. Unless that bad is on some bad meaning good, cause that's that bad I can honor. I want that heart attack, start to crack, make my arteries flutter. Yeah. I want that love that gets all up in your blood and makes you shaking and stutter. I need your loving like it's food. I need your loving like good. Je peux le faire à chaque fois. Parce qu'à chaque fois, ça me fait rire. Ah putain, c'est le dernier. Hop. Non, il faut le mettre le gratin, chef. C'est la sans lactose qui avait pas de gratin. Hop, désolé, chaud. I don't believe you, you're not the truth. No, I don't look as good as you. Twist and shout. Come on, come on, come on, come on, come on, baby now. Come on and work it on now. You know you twist your little girl. You know you twist so fine. Come on and twist your little girl. Et bah écoute, je suis très content. Ouais, c'est toi qui l'as vendu celui-là. C'est moi qui l'ai vendu, mais c'est avec l'aide de toute l'équipe. Ouais, je me souviens quand la demande elle est tombée que t'as dit ah oula, alors là les gars on est sur un bordel. Même Damien il m'a dit ça sent la merde, mais Mais on aime bien ça. Comme dirait les wedding planners, c'est pour le challenge. Et le challenge pour l'instant on le relève. Le défi n'est pas encore fini parce que la presta elle s'arrête à 2h. Mais en tout cas c'est un travail commun. Toute l'équipe commerciale s'y est mise, toute l'équipe logistique et surtout la cuisine et surtout Félix qui va prendre l'essence de ce moment-là pour